Cho bạn xem nha. Ô, dih năng pơmăng dih tô, yô dih tô nha. Năng dih ô dih. Ông năng dih ô dih, năng dih. Ƀơ̆ng lĕ čah lĕ ƀing ƀing. Đăp anai, nó mă hơtang dih lŏ ƀôh. Dih, dih, mă xe pran dih hă, găt hă. Čăm ngăn sem. Anai, čô tĕ xe anai. Yuai quá. Ơ, anai, ya rồi mới có con thôi. Ở ngoài ya, ở trong còn non. Ơ, anai, ông ya anai, yuai quá. Tĕ xe cũng yuai anai. Anai. Ô, lực quá, ô. Lực. Ô, hay lắm, yuai quá. Ơ, găm đi ƀu bih hă? Ơ, găm đi glan kơ lĕ ƀu bih hă? Ơ, găm ƀu bih hă? Hơt. Ơ, tơnăng anai, ơi, anai, anai. Tơnăng ñu huĭ tha kơ la, dŏ, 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 mi gĕ đang anai, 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 ča anai, anai, anai. Ơ. Dŏ. Anai, dih, anai, lăp ñu, ơi, anai, anai. Plai, xe, lĕ, lĕ, ñu lĕ, ŏk ñu. Mơ̆ng anai anai grăk ñu anai. Mơ̆ng anai grăk anai. Ƀơ̆ ƀơ̆ ñŭk anai xe. Anai, ƀut. Mă toh. Ƀơ̆ ƀơ̆ ñŭk toh anai, anai kơ ta mă anai grăk anai. Grăk ñu toh lăn anai. Ơ, toh anai mơ̆n anai. Anai. Ơ, ta toh ñu anai kơ, hoặc anai, mă toh anai ôh. Mă anai anai, mơ̆ čih mă toh lăn anai. Ơ. Toh anai hă. Toh lăn anai ča, kơ toh xe anai pran mơ̆n dah, soh ñu ƀơ̆ ñŭk. Mơ̆n ñu toh hơi soh lĕ pran mơ̆n. Ƀơ̆ ñŭk. Kơ toh. Ƀơ̆ ñŭk. Pran mơ̆n, đuaĭ mơ̆n, lar soh. Luah. Đĭ dôm anai pơtơi ôh. Kăt tŭ anai nă, tơi. Anai năng nă, răp nă. Pran wơ̆t hă. Pran anai hă. Nă.